Sè mamaso'an ka naraka manossa nèka apa, Jan? Al-ajwafan, duwâ' lobâng copè' kèng padâ mellerra. Ler-meller jâ duwâ' jârèya. Kan. Arè, sè madâtengngân kabhâr corona, arèya. Arè. Sè madâtengngân corona. Arowa. Arowa sè madâtengngân corona. Apa? Sè pas bâdâ to'on gara-gara fahisyah. Kalakowan zina. Kan. Mon rèya kabhâr, yâ. Kabhâr. Bâdâ anu, bâdâ anu, anu, bâdâ anu. Jhân ngètèk. Arowa, apa? Tellor kol 2 malem èkellor. Orèng andi' tontoro' andi' ana' bânnya', Jan. Soro maca istighfar. Polana bâdâ ayat, "Wa yumdidkum bi amwali wa banin." Mara, maca malolo. Sè lakè' maca ding kamar adâ'. Sè binè' bâdâ è kamar budi, maca istighfar jhâ' bu-ambu, sanggup ngandungnga. Tapè sè mon ta' usaha, bhender. Adu'a malolo. Nonsen. Omong kosong. Kan bi' ghulâ kan èghâjâ'âghin, mon terro soghi bâdâ sarat dhohir, sarat batin, kan èkowa. Sarat dhohir soro aghâbây kertas, bi' ghulâ soro aghâbây jimat. Ngangghuy spidol celleng. Tolès sè tello' huruf hijaiyah, ain, lam, qaf, alaqah. Yâ, mon ta' alako bârâmma, yâ? Dâmma. Bâh, Sayyidina Umar lambâ' pernah neggur orèng. Ngadâ-ngadâ, yâ, ngono. Bâh, ma' ngadâ-ngadâ kamma, yâ. Yâ, pola mè' bâdâ pèssè ghâgghâr. È dimma bâdâ pèssè ghâgghâr? Wah, ta' bisa. Kodhu usaha. Bhender, ghi? Lah, empèyan mon lambâ', wahai para bapak, para ibu, rèng molja ghuru kabbhi. Halo, aro, sè asaragam aro, dhâddhi rèng molja ghuru lagghu'. Anapa? Empèyan mon lambâ' èjhâmin pottrana dhâddhi rèng soleh. Amin. Iyâ, mon cerrè' ta' bisa, yâ. Kèng mon nemmonè rèng ghândhing nèka cerrè', jhâ' ghir-ghighiri, ghânèka asli manossa. Dâ' buwângnga jhât mon manossa rèya cerrè' kabbhi, tamaso' sè negghu' emmik rèya. Bhender. Empèyan makabin ana' 200 juta. Bhender? Nyèwa ghedhung, catering, lengkap, ampon. 200 juta. Kèlot pas adhâbu, "Ngabi' bârâmpa, Ji?" "200, Kèlot." "Marèna iyâ, bâ, iyâ. Tos 90 kabbhiyâghin, 10-na sabâ' masjid è roma." Wa' anu, "Dhigghâl, Kèlot, dârâna dhi' ghu'-lagghu'." Ta' bisa, jâ. Mon di luwarna ana', wuh, ta' bisa. Cerrè'. Cerrè'. Anèka. Iyâ, pojhur dâ' tanana. Nèka mon pesantren nèka, è ghir-pèngghir nèka bânnya' tana nèka, tana-tana lèbâr. Nèka larang nèka ta' kèra, wah, bâghi modâ, jâ. È compo' ghulâ mangkèn parappa'na palèbâran pesantren binè'. Binè'an dâ' tempatta, kan bahaya mon binè'an mon dâ' katèdungnga, kan? Patèdungè war-lowar. Buh, musibah ka ghulâ. Dhâddhi, bi' ghulâ èghâbâyyaghin. Nèka mangkèn èghâbâyyaghi. Tana ka'dinto ternyata è pèngghir compo' ampon 350 per meter. Padahal è compo' ghuru ghâdhâlem, ghuru sapa sè mellèya? Dhâddhi bi' orèng mon bâdâ pesantren èangghep abângona ghudhâng bhâko. Wuh, bânnè jân lambâ', wah, jân cirkèng. Brikèng ongghu mangkèn. Wuh, bânnè la. Anapa? Paghun èbelli bân kèyaè, paghun. Sanèka mangkèn. Pas ta' berjuang sakalè. Lah nèka mangkèn kabâdâ'ân. Terutama, jârèya. Jârèya. Ghânèka mon mèkkèr ngangghuy parasaan, mon andi' pèssè 1 juta èlang 200, karèn karè 800. Ghânèka sè èpèkkèr sè 200, bânnè sè 800. Pas ngoca' dâ' iyâ, "Jhâ' sakèng ta' èlang, ghenna' 1 juta." Iyâ, mon ta' èlang, ghenna'. Kèng mon rèng lakè' kan bhunten, andi' pèssè 1 juta, èlang pèssè 400, karèn karè 600. Pas ngoca', "Mon ghi' sehat, enjâ' nemmo." Arèya mon rèng lakè'. Jhâ' sakanja'an bi' ghulâ nèka. Akal sè èangghuy. Kan mon rèng lakè' kan das-cerdas kan, akal. Kan segghut kal-ngakal. Mon rèng binè' kan perasaan. Kan rèng binè' nèka kan ghulâ segghut ngoca' mon binè' kan perasaan sè kamaèn. Sehingga wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Yah. Aduh, aduh. Apa? Huh. Bânnè la. Mangkana ngastètè, kè'-lakè' ngastètè. Èngghi. Jhâ' nyamaè rèng binè', nyamaè Burhan. Kan ta' ètemmo. Di-budina, wah, mandi, sè lakè', wah, Burhan nelpon. Wah, èangka' bân sè binè'. Ma' bâdâ Burhan amonyè binè'. Wah, cermet sè binè'. Wah, èlonca'è ka dâlem dâpor. Ghulâ wah ètolès Buja. Buja ètolès ghulâ. Di-budina, wah, aghâbây kopi, wah, èberri' Buja. Rèng binè'-binè', sampèyan, camburuan èngghi, kèng kebablasan juga ndak boleh. Terlalu curiga itu berarti mengirim, ponapa? Mengirim unsur negatif ka sè lakè', di-budina didorong, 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 dicurigai, dicurigai, di-budina dhâddhi ongghu, Pak. Mangkana sampèyan husnudzon, kèrèmè Fatihah sè lakè'. Sip, Pak. Sip. Terakhir, mari kita pulang, Pas. Huh, ya lesso ki, mon bina-bina lumana. Hah? Iyâ, toro', toro' binè'an. Makè dâlâ locot tengngana korang. Modhu laèn. Adâ' jhât mellak jhât mon binè'an. Pon, èdingngaghi. Terakhir, kaulâ mator ka panjhennengngan. Wastawat alaihil madamma wal mahmadah. Orèng sè parèddhu ka Allah ka'dinto ècalè, èpojhi, padâ. Tadâ' dâ-bidâ. Kèyaè ka'dinto berjuang neng Al-Itqan, èpojhi, ya la biyasa. Ècalè, ya la biyasa. Nyamanna pendapat orèng. Ghulâ mangkèn nèka pidato, ècalè, biyasa. Èpojhi, la biyasa. Ya ghulâ ta' kèra pakè tabu'. Ta' kèra pas jhân ghântheng, ya. Iyâ, pagghun la dâ' iyâ. Binè'an ècalè, la biyasa. Èpojhi, ta' kèra jhân glowing, ya. La biyasa, glowing, nasè' ghuring. Mon raddhin tanangnga pagghun ghâring. La biyasa. La adâ' anu, adâ'. Mangkana sampèyan jhâ' dhing-ngèdhingngaghi bhânten orèng malolo. Bhender? Apa la toro'? Arowa kèng mon ca'-ngoca'è kèng èrè. Karena dia sudah tidak bisa berbuat seperti kita. Betul? Huh, ma' dulu ada iyâ nih, orèng. Berarti bâdâ mon dâ' iyâ rèya. Dhâddhi mon orèng èrè, adâ' la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi mereka itu karena apa ma' èrè? Terro nèrona ta' padâ, ta' bisa. Duh, cè' ghuna, duh. Acora' kèng cè' cermet embu', wah. Dhâddhi begitu memang. Oleh karena itu, kaulâ bân panjhennengngan toro'. Mon orèng la bâji' makè abâ' alako bhâghus, pagghun dinilai jhubâ', bhender? Kèng mon orèng panèka la kadhung cinta makè abâ' alako jhubâ', pagghun dinilai bhâghus. Mangkana dheng-seddheng. Kaulâ bân sampèyan nè cinta ka pasèra bhâi dheng-seddheng. Kabbhiyâghin mon ka Allah, kabbhiyâghin mon ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaènna panèka, jhâ' arep. Jhâ' arep. Anapa para rabu? Pasabiyasa bhâi. Pasabiyasa. Dhâri ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan, sudah ta' osa. Èkadhi kèyaè ka'dinto nèng Al-Itqan. Bilâ la ta' sala ka Allah, la ta' sala ka Rasulullah, mangkat coma mèkkèrna orèng. Dâ' jhâ' ghun orèng tao akomentar. Soro tanggung jawab ta' bisa. Kaulâ onèng abângon masjid è compo'. Sobung panitiana ghun èkaduwâi. Dhân kaulâ mator ka sè penyandang dana ka'dinto. Sè nyarè bâgiyân penyandang dana, dhân kaulâ rèng dâlem, ghânèka rèng lowar, sèttong orèng. Nyamana Haji Karimullah. Torè, Ji. Masjid nèka tèghâl, ta' osa ta-mènta bâng-sombângan kamman. Bismillah, ampon. Marè 35 taon padâ, can kaulâ. Ta' apa, tan. Tèghâl, pon. Tèmbhâng nya' bhânta. Lu jhâ' rèng bânnya' panitia, ghun pèra' ghun yu'-ghuruyu' pèssè tadâ'. Aduh, ghun mè' marammè ghun mèra'. Ollèna dâ' ollèna. Bangun bi' kaulâ bhâi. Èkaduwâin. Nah, berangkat dâri pèssè 40 juta ngara. Sampè' ngambi sa-M, an, copor. Ngambi sa-M. San la ècèt, pas dâteng ka kaulâ. Ta' langkong. Napa? Ècèt ka'dinto korang bhâghus, ini. Si. Adâ' remma. Ka'dinto korang nora', Kèyaè. Ka'dinto èabâs dâri dâjâ kalem ghâllu. Si. Kaulâ pas ngoca', saè ngobângaghi, pas, anu, ècèt, pas. Paham, Bu? Ghun dâ' iyâ rèya ca'an ghun. Dhâddhi orèng ghânèka. Mangkana dhu, la jhâ' èdhebbhi, Pak. La jhâ' èdhebbhi. Bânnya'na roko', la roko'. Bânnya'na tèdung. Sè binè' jhâjhân bân nambâi musibah ka sè lakè'. Mon sè lakè' parappa'na sossa, anapa, Mas? Sossa sampèyan. Èkamoso sampèyan. Iyâ, Lè'. Engko' andi' masalah. Tèghâl kor ghi' bâdâ kaulâ, Mas. Empon, empon, torè tèdung, tèdung. Bâbâ', bâbâ'. Buk-buk dâ' ina. Terro, Pak, anu, dâ' cet-peccet bârâmma. Wuh, kobâsar, Pak. Makè bâdâ rèng ngamoso adâ'. Jâ rèng kadhâng ponapa? Dâri lowar bâdâ sè ngamoso, di dâlem jâ rèmè. Aduh, naraka. Naraka, naraka. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan bilâ nga' nèka para rabu. Ustad, ajâgâ nèng ka'dinto. Kèyaè, ajâgâ pottrana sampèyan. Nèng è roma, èjâgâ bân sampèyan. Nèng è roma, ta' èparosak bân sampèyan. Wuh, ghâghâ. Ollèna manfaat. È ka'dinto, èajhâri tatakrama. Dâpa' ka roma, èpasalbut. Ma bainal isya'aini, dâri maghrib ka isya, èajhâk nyongngo' sinetron. Andin, dho. Iyâ, Andin, dho. Amanda Manopo. Pacar Billy Saputra. Kèng la pèsa polana Cinta Lokasi ro bân Arya Saloka. Ta' tao jâ ko nyongngo'. Satèya Billy Saputra andi' pacar anyar nyamana Memes. Raddhin, haram raddhin. Bur-lebur dâ' iyâ orèng rèya jân ghulâ. Dhu arapa? Jâ' ghulâ padâ andi' mata kèya. Mon rocker juga manusia, kan kiai juga manusia. Oh, ta' iyâ. Mon bâdâ rèng lakè' pas ngoca' ghulâ, kè. Mon bâdâ rèng binè' lèbât è adâ'na ghulâ makè raddhin ghulâ ta' terro. Sontèk ta' sehat jârèya. Yâ, ta' osa cè' masoccè. Adhu, mon ghi' akelbu apa? Ta' bisa, ta' bisa. Ta' bisa, jâ'. Mangkana mon terro salamet dâri maksiat, can ghulâ sèttong carana mangkèn. Maso' ka dâlem kamar, binèna bâ' lowar, TV-na bâ' lowar, HP-na bâ' lowar, ana'na bâ' lowar, kancèng la bângal, buru salamet la. Mon ghi' bâdâ binèna ta' salamet, jâ'. Acaca malao, madâjâ, kabbhi bâdâ. Curhat, abu dâlâ ta' nyambut, iyâ, Ron. Sè lakè' pas pegghel, ongghuwân jârèya. Iyâ, tapi saja. Apa polè, wah, kol, kil. Can anu, Ka'. Can anu. Can anu. Dhi-budhina can anu. San can anu, can anu ghânèka musibah. Enga' contona ghulâ, ghuru. Santrè ghulâ nè'-kènè', pas ngoca' kapan, "Pa', ta' ngèdhing kabhâr bân, Pa'." "Apa?" "Sokona Kè Musleh bucco'." Padahal ghulâ andi' bungkana sokon, buwâna co'-bucco'. Dhâddhi buwâna sokon Kè Musleh bucco', dhâddhi pas ngoca', "Sokona Kè Musleh bucco'." Pas ngoca' sè pan, "Jhâ' fitnah bân, Cong." "Ma' fitnah jhâ' ko' paddhâng dhibi'." Lha, panèka ta' klarifikasi, ta' tabayun, langsung alonca' ka mabârâ. Ta' rèng ètambâi bhânta. Nèser Kè Musleh. "Arapa?" "Sokona bucco'." Dâ'. Pangellè ka pasar, pangonca'. Ternyata Kè Musleh ro kencing manis. Ma' dâ' iyâ, sokona bucco'. Mbuh, dâpa' ka pasar Gendhing, wah, ngoca', Kè Musleh ketthok sokona. La ta' andi' soko jâ' ko' la. Duh, ya Allah. Pas bâdâ orèng entar ka roma, salam, terro nyongngo'a. "Assalamualaikum." Aku la kalowar. Ta' rèng ngalèrè ka soko ghulâ mono, lho. Jhân bucco'. Tapè biyasa. Pas ghulâ ngoca', "Anapa ma' ngabâs ka soko ghulâ?" Saporana, Kèyaè, polana bâdâ kabhâr, Kèyaè, ko'. Apa? Sokona ajunan bucco', ko'. Bâdâ arèma can jârèna. Nèser Kè Musleh, sokona bucco'. Apa bhender? Bâh, napa Kè Musleh? Wah, buwân sokon bucco' kabbhi. Ya Allah, dhâddhi buwânna sokon Kèyaè sè bucco'. Apa èngghi, ko'? Apa mon sokon ghulâ asli nèka? Torè makè nèmpa kembiyân. Duh, ya Allah. Sakalangkong, Kèyaè, ko'. Ayo, abâr, abâr, kabhâr, abâr, abâr. Dhi-budhina pas ngoca', ternyata sokon Kè Musleh ta' bucco', buwân sokon sè bucco' èko. Mangkana embiyan mon ngèdhing kabhâr, sènga'. Du malemma, malem Sennèn, ghulâ la karè atahlil, èkabhârraghi, jhâ' Kè Basit bâri' nyemplong sèdhâ. Adhu, la tahlil ghulâ. Pas bâdâ anggota muslimatana video call. Apa? Wah, ma' odi'. Wah, engko' odi'. Apa bân Kè Musleh tahlilaghi, kaè, wah. Apa kabâlâ Kè Musleh ko' odi', wah, wah. Langsung berka' ana' ghulâ. Bhâi, apa? Kè Basit ghi' bâdâ bhâi, wah. Apa iyâ bâdâ, wah? Apa odi' bhâi, wah? Bâh, maè temmo. Apa video call ghi' buru, wah? Ya Allah, ghulâ wah ngoca', "Saporana, dicabut." Sè Sè terros, sè terros, bâdâ Nyi Muti sareng Nyi Majidah, mon nèka lastarè pon ko pangoburna. Kopi ghulâ. Mangkana jhâ' bân-remban, tako' maghi ghulâ pas ta' andi' soko. Sokona bucco'. Mangkana jhâ' bâdâ bânta. Empèyan ngènè, yo, mon ta' ngèdhing kabhâr, neng-neng, yo, arè-arè. Sè mamaso'an ka naraka manossa nèka apa, Jan? Al-ajwafan, duwâ' lobâng copè' kèng padâ mellerra. Ler-meller jâ duwâ' jârèya. Kan. Arè sè madhâtengngan kabhâr corona, arèya. Arè. Sè madhâtengngan corona. Arowa. Arowa sè madhâtengngan corona. Apa? Sè pas bâdâ to'on ghârâ-ghârâ fahisyah. Kalakowan zina. Kan. Mon rèya kabhâr, yâ. Kabhâr. Bâdâ anu, bâdâ anu, anu, bâdâ anu. Jhân ngètèk. Arowa, apa? Tellor kol 2 malem èkellor. Taon jhunga adâ' anu. Wuh. Jhâ' jâgâ kabbhi kol 2 ngella tellor. Anca'an mon terro salamet dâri corona, soro ngella tellor. Wah, alhamdulillah ngella. Ghulâ èjâgâi kè bânnè-bânnè, soro ngella tellor. Tandhâ ghulâ tan. Jadi ghulâ ghi' ta' lowang, wah. Aku mau pulang. Ella, bella, enjâ' ko' ta' toro' abâ'na. Aku lesu, aku limpu. Ghulâ andi' acara 4.30, mangkèn ampon kol 3 lebbi. Perjalanan dâpa' marèn kassa. Oke, pon. Saka'dinto, para rabu. Malar moghâ torè du'aaghin pesantren ka'dinto dhâr sajâna barokah. Mandhâr sajâna manfaat. Trè-santrè dhâr ollè èlmo manfaat barokah. Kèyaè, bu nyaè, sadhâjâ keluarga besar dhâr èparèng lanjhâng omor, sehat wal afiyah, tekka hajhât, telatèn kaangghuy abimbing ommat, ajunan sadhâjâ sè adu'aaghi malar moghâ dhâr jhughân sehat, bârâs, salamet, jhâu dâri panyakèt sè samangkènan panèka. Jhâu dâri ta'un, jhâu dâri mautil fuja'ah, jhâu dâri matè-matè mendadak. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi. Langsung doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah, salatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqriba'ana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqa'ana wa jiranana wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha wa min syarril amtari war riyah was sawa'iqi wa ghairiha wa min syarris sayyarati wat ta'irat wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha wa min syarril waba wal afat wal ahat wa asbahiha wa min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut was syayatini makaidiha wa minat taraddi wal hadmi wal haraqi wal gharaqi wa jami'il masaib mukhtalifatiha wa min kulli bala'in fid dini wad dunya wal akhirah bijahil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram, aslihna wal muslimin, wa aslih kulla man kana fi salahihi salahuna wa salahul muslimin, waj'al minhu wulata umurina, wa ahlik kulla man kana fi halakihi salahuna wa salahul muslimin, wa la taj'al minhu wulata umurina. Ya man biyadihi umurun nas, hayyij quluba mu'dhami ahlil balad, wa man hawalaihi minal muslimin wal muslimat, wa jurra binawasihim ila huduri ta'allumin wa ibadatin wa tabarru'in wa mabarratin fi ma'hadina al-itqan hadha sabahan wa masa'an wa adim dzalika ila yaumil qiyamah. Innaka ala ma tasya'u qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.